Byłeś takim pilnym studentem, czy raczej omijałeś uczelnię? Kompletnie byłem niepilnym studentem i dojrzałem do studiowania. To znaczy, było coś takiego, że ja zacząłem studia w szkole teatralnej, byłem bardzo młodym człowiekiem i dość długo się nie wiedziałem, co ja tam robię. Zwłaszcza jak szło do rytmiki i musiałem się ubrać w czarne getry i chodzić do rytmu, w rytm pianina. Jakoś sobie nie mogę tego wyobrazić. A tak było. A potem zacząłem studiować stosunki międzynarodowe pod koniec szkoły teatralnej i to było takie pierwsze świadome studiowanie i uczenie się, takie, że wiedziałem, co tam robię i po co tam jestem. No dobra, pierwsze samodzielne mieszkanie na studiach? Pierwsze samodzielne mieszkanie to było takie, że miałem taką możliwość, że od rodziny miałem mieszkanie, na drugim roku już mieszkałem sam, od drugiego roku już mieszkałem sam. Byłeś grzeczny? Potwornie. Nie wierzę. Kolejny raz mu nie wierzę. Byłem bardzo grzecznym, porządnym człowiekiem, zdrowo odżywiającym się. Tak, byłem bardzo porządny. A imprezy? Jakieś takie bardziej hardkorowe kojarzysz? Nie. To znaczy, że byłem bardzo hardkorowe? Nie, po prostu nie było takich imprez. Nie. Nie wierzę ci kolejny raz. Filharmonia, teatr, spacery po plantach, nic więcej. Pierwsza taka poważna praca, którą podjąłeś na studiach? Ja to pracowałem już... Pierwsza praca samodzielna to chyba był jako instruktor narciarski, ale to nie przyszedł taka poważna, bo ja to bardzo lubię do dzisiaj i czy to jest takie strasznie poważne, to nie wiem, ale taka to byłem, remontowałem, pracowałem w zbiorach takich map, gdzie tam przygotowałem te mapy do wystawy, to przez jedne wakacje, przez inne wakacje byłem stolarzem, to była bardzo poważna praca, 3 miesiące byłem stolarzem, takie studenckie roboty. No i mój temat ulubiony, czyli pierwsze miłości na studiach. Byłeś kochliwy czy nie? Kompletnie nie. Oddałem moje serce jednej kobiecie i tam to serce jest, więc już stało. No to była niestety niedobra wiadomość dla nas. No cóż, co ja mogę zrobić? Jest teraz szczęśliwy, taka prawda.